Riria coro ya Mwathani ikaringwa iguru, gukiaikia riria ritigatuka, antu baria bonoketue ni tharike ya Jesu, betwa kinya ningetanirua nabo. Kinya gwe nukwenda gwitwa. Arokirire, aturia maru, alafu Alafu arega kumbika ndachukia na babo. Ah, Makena, pole, lakini kuungu explain. Utikona irari moment yakwa? Tiga inya uni nkwire. Nkwendete mono na ugaita mami ogaire kwakwa. Ah, kinya nkwendete sana. Antu ba Njenu ibo bendaa ugwo thekwa. Na riria bendaa ugwo thekwa, batumire company yetu gukwandira. Na ikio gitumi othekirwe. Kuma inyaja. Askari, turudi huko ndani. Tayo nenye mantu jaku. Nthiguru ina mantu. Nthiguru ina mantu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Gutiri siri antu bairi. Nthiguru ina mantu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Josh, mba mugate na sukari kilo 1. We, na iwe boda boda ngai. Ii. Orangia o irio onthe na utambira riitwa riaku. Mieri 6 ithirite u. Kareka bweja kuku dance ri, na kari. Maisha yacenjagia, shughuli cia hapa na pale. Ah, twa catch up ntuku imwe twarie. Na wi single? Ii. Na ndaka kweja ku dance aja. Umutuma? Ii. Twatiganire. Okay. Utambira riitwa riaku? Imbi uguthithia au? Mama ate njetu. Njenu, at last ugukinya nja, at last. Imwe miaka ing'ana ithiri uteja? O tu mugeku. Au uguo ri? No yo weteka mami bimo. Come. Waziri wa simu kayo ni. Eh, mam. Eh. Nka Gitobu. Sasa tangu. Ya, ya, mam, ya. Eh, ni. Eh, baria. Kinyanjui na mwana baria. Ai, sasa. Eh, mama, ngo kana kwaria. Eh, mam. Eh, bebira be busy. Ai, sasa nkabero. Eni, mam. Sasa. Ani. Ah, inkwendete, mam. Makuru nkarekwa. Wani mpara mbiro bana tona uti ungithia no ndi. Isasa uti thina. Ndi nagegura nkangire uyu kiu kitchen ndigire nkare. Riu. We serious? Undu ni undu joke. Mama ugire atia? Ogo mwa nwete akabagi agutange ng'ombe. Uni ndatwire last week. Kwou, round ya ini kwa muntu. Kwa hiyo ugeta nandi? Ndende no twirani. Aya ri, ni wite, kana wite? Utugukuereca. Witite. Nagwe, nditinda kanya gutinda kwagia babu, nagwe. Ndeta kuria, ba ndeka 10 nkathira kuria, mbitu ndugirite nkara ingi. Tukwigana? Sawa. Karuga tukara. Karuga tukara. Gaturuge. Ti jambije ngukarakarie. Gaturuge ambije. Ugwe uu? Murugu wakiri oku uria mweru. Amuthomi. Utamenya uria gwakarirwe? Muthomi narathirwe ntuku ing'ana na ithiri. Murungu amwikie antu aega. Ndakurukairaga failo ciaku cia igamba riri riaku. Na ijaka ntagwataga uria gwetire ungwa. No umbire uria gwetire? Anya ta waonere igamba riu riakwa ugwe. Muthomi atwire mucore kwa kagita karaja mono. Na ntiniritie nteto ii nkai ciigie igamba riria Mungera. Na anenkera nginya failo cia igamba riu. Ijaka aiji kwamba igukarika untu. Nita gwakarire? Gamba mbirie kuma mwambirio. Antu ba Njenu ibo bendaa ugwo thekwa. Na riria bendaa ugwo thekwa, batumire company yetu gukwandira. Na ikio gitumi othekirwe. Kuma inya aja. Askari, turudi huko ndani. Tena nyuma tujaku. Twakambire inya kumurugira nkara. Nitha umukira no gara cia guthi nduraira. Ti umukira. Iku mwezi muntu no tuikana. Ya, iku umukira guo. Nuthambira no rugurira utiri. Nwiji? Nwiji kiria gitumaga nyenda gukurugira? Inya ndara ciaku. Ikwithirwa ukari kuu mwikuru ngutu, biuria bibingi ku, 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 ku. Lakini we, inya ambithira. Ati mburi inya nara Nete nkuthithia. Ati ndakumenya nandi, nikio mwari aracima nte yao. Ano urigari na case ya Mwaniki. Na still indi no hoteli eku. Indi ri, ugutejire warranty. No urugani hoteli yonthe, inya Piru na kinya ku. Igwe kio wonire? Ai. Ndibio ukwenda kindi. No me witness ya nkamwira kwaku, client oro kuno bankejero tu. Ubu nandi ni kiko kigiragia mbeca nje. Tiga bantu gutega nje nontu bwa kiu. Mbe no mwanka nchokire biuri bia kira biria nkwenda. No utambia inya no akiri inya uteri. Ugoro kuthugania witness uno bai. Ati mbo mpangiria. Ndina confidence na witness bako. Nio kiuri. Imbi. Untu ndukicie nigwe. Nontu bwa tutu. Imwe ngicoka mbere utire. Thwani tumuthaka tugwita gwikira tungani ara utuku ntatu thwani unditu. Kandi uri muthaka. We, we, mutige muchetho. Kanda goro. Mutige muchetho, umendi ibori ciau, na ndo te mbo ndiro bonye bakwatira wa gukiara ya muchetho. Akwina. Waro kina akwina. Tomenyania no yangara chako kairi. Yambite ngugina, twonane. Kundi kwa mpio. Na uti gukira nawe. Uguo. At least, bora mtu ugu support. Umo. Yari bora ulitisho umo. Atisha u. Yari bora. Kwega. Coka. Nikirwa kanana. Ningwiciria muji wakwa ukethwa wina peace, guti thina iyo no iriku, ona gwekarwa atia. Thaa ino Kiogora e nchera. Muthoni nawe nietirwe i mwathani. Riu ntigwiciria gwi muntu ukambutha nati. Muthoni tiga kurekerwa. Riu akara. Tiga na mantu jau. Tubone murimo juu juthire. Ukabua bau. Kegwe. Daktari, kwitira ngugi jau ukabua. Kiri mugetera nyakoro uji? Sasa eta kana. Antu ja kuria kiuma. Kiri sasa kiuma. Sasa. Nimekuongera. Ndio. Sasa, thank you mono. Asante. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Gutiri siri antu bairi. Iguru ina matu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Gutiri siri antu bairi. Iguru ina matu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Iguru ina matu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Gutiri siri antu bairi. Iguru ina matu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Narua kenkara urume nthaka. Mieri itantatu ntaruma nkara. Imbi, imbi rio kaisu mwa kumbikira nkua uriku? Tikwenya nkurugera mbere. Uni mutano cia nkurugera. Acokeria au anthirete ni. Ndona nkuretere tu. Kwou ndauga uti ugua. Kwou nimukirite? Ah, ti ugua. Iri, ai mbi gutinda nkoresete ri jana ngutheke mbite. Wijite nyomba ukirete karatasi ya. Ni janga? Nthikira itu mwanokwa. Kiogora. Nthikira itu mwanokwa. Nthikire mbi, Mathe. Nthikira itu. Nthikire mbi. Mwana wa miaka 16. Umutiga nyomba wenka. Na nwiji mathina jaria jonthe akurukirite. Na nanumbira nkuthikire. Nkuthikire mbi. Umenye itu kwi mantu ndirakurukaira muturirene jwakwa, na ntirenda utigira mwana uu mathina jakwa ni. A Mathe nukurikana, ndathekinyia miaka 16 nchera, na uteje nyo ndaitha. Ingugi iriku iu inene waitaa nau nja, kana ni makara wakaragia? Inda. Utibumbira, na ntigire kuthikira. Nthikira itu Kiogora. Nthikira itu mwana. Kiogora. Kiogora. Ata salama? Bwega. Uri umwega? Ntwire bwega. Nti mantu. Ni ntithuki mbui. Ii, ndetera juice ya orange. Imbi ukumbitirite aja? Nkwenda twaria. Mbiji twina mantu jamaingi, indi nandi nkwona itubwiri utigana, nontu mantu atigwitwa uria twabangite, nontu ntikwona mantu jagita bwega uria twabangite. Not so fast. Bye, wine. Okay. Ina, no, ina umwe. Ini? Nukumenda nkuruki uria nkumenda. Ukamaka, bukore buntu bwa nthoni mono. Ni ma. Ngwitikia ntendera gucikiria nthoni uu. Tia twitikanire na mantu jau. To nkugurire glass ingi ya wine? Are, thaa ici ndi ngugine. Ii. Okay. Ita nti wine. This for the wine. But mbeterete wine iwe eku nkwenda kuminywa mono. Umba kumbita riria nkithirwa ntina ngugi. Sawa sawa. Kawira. Kawira. Ndakwira, na kamwiri karakarire u, naigua uraikumagia. Ntetikitie mwiri jwao no jumbe kwajua. Ha? Igwe ukorora na inya u? Wi Kawira. Iu urienda atia, Sabina? Ai, ndienda atia? Uti uthugania inya ni uria nkwenda. Angwiritue. Ngwiritue sana sana. Wajitue ugu. Nontu urari gukumia na kwagia antu nturene iji. Ndio, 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 ndio. Korora kabisa. Murungu natethie inya ukorora inya mauri. Korora inya jenda kuma jaume. Korora kabisa. Oya, oya. Kunda runche mwana, kunda. Kunda chumi, kunda runche. Kunda kabo. Ukunde kairi, kunda. No. Eh? Nata kuthithia. Ndegwa Kawira agikurura na inya ndo gacha kuraja. Akurura alafu ena mwanki jumwingi. Nikwenda onete ndagitari. Sasa wende ndagitari babenu batikumba gutegera murimo jwawe. Utimenya murimo jwa ijiko. Nkwenda tumwikie cibitari ingi. Ndinethugania ringi ta ana aromberi imwenda. Tikaba inya ikitwe kanisa kangi ageta kuromberwa akirorerua. Riu ni rugano iri ira. Nda tumwikie cibitari kenda tumba kwigua marugano ja ndagitari bau bangi. Na ndi muthari muntu utikumbigua ta mami oku, ithithia uria ukwona ni ukuburi. Sawa, mami, tumwikie cibitari. Nthiguru ina mantu. Nthiguru ina mantu. Wenda kumenya. Kanana. Kanana. Akanana amamire atia? Mwari uyu mama a muthenya. Kari uu, nyomba mbii. Mwana, mwari atumba kuibangabanga hii nyomba namna gani ii? Ni tucucu tuturika ng'ina ati barutana uria muntu akara ebangite nyomba agakaraga akari uu ta muntu murume. Tubangabanga nyomba, kara bwega, na ukona umarite ukona i sawasawa. Ingwitikia naarua agatwigua. Imbi akugita? Thikira, narambirie mantu jonthe, na ti kwenda kwawe. Ti kwenda kwao? Mantu jaa nareganite ajo kuma kagita. No amwitikia? Tikithira inkumwitikia kana ntimwitikia. Thai tukwenda muntu uria ugatutethia, na iwe nka wina ukuji. Ukuji bukari? Mbere muthomi arathwa, nantigirite ukuji bubwega ama na maratasi ja kwonania Mutharimi woragire mutanowe. Indi kiria amuragire nikio ntiji. Jau jonthe nkumenya. Indi mantu jau jonthe ri, jagantethia atia? Igamba riria winario thaa ii ti rinene mono. Gitumi bakugwete thaa ii na bagwika ncera ikwithira ibethire mbecha nyomba iria ukara. Ii, nicio bajukirie, batumire iri evidence ya kwonania iyo ndakidnapire Kirimi. Igwe uthithirie u? Ari. Wina ukuji bung'ani ati tigwe uthithagitie mantu jau? Ari. Twina kibarua. Twina ngugi inene imara, indi angwakikishire, kiumia kiu kingi, utithira wiku tukethira tugwita. Ntakwirire mantu jakagua. Nkona jakagua. Ndakumisite mono. Ini nkumisite mono. Wewe kijana, twende, twende bana, twende. Tabia mbaya. Twina ngugi ikurutana ba juju kubanga nguo nyomba, kibarua kirio. Nyomba ikara ute muthaka ri. Juju nati ukwetie rumu nekwa? Na ngucwite ndiwagia ndikumamira atia? Juju i rumu ekwa itaumara. Na ndi tukathondeka nyomba na bakanana. Ntienda bukara u bukwenda. Juju i rumu ekwa iumara itu, lakini umara tafadhali. Kanana. Nkabanga juju i rumu ekwa tafadhali. Na tia kumama muno. Umara juju, me atia ndabu. Kwikithithia cio nchumba yao. China, ntikumenya ngachithithia, icho ngwenda ucoka mbere. Nanu urekwa nanu utiana, unchane ngutige. Tukesi tungi twanje mutharimi, tukesi tungi kwarora inya ndathuthia. So, what tugita atiri? What you want? Tuona na nyombira. So, utegere inya ngwa. Ai, ngugi ndio mpango. Ngugi umbite nguti ai rero ngugi. Kintu kia mbere twathomana iki kiogo. Kia jairi Kawira eja atwira ari muthomi wa nini kwanza na mantu ja. Kintu kingi, muthaka wawe nagwatirwe, na baria mbeca inyingi mono, baria muthari, mwaniki. Alafu twathingata mwaniki mwanka hotelini, bro, of which tutamwithire ku. Sources cietu tibaragwa na ino ari. Mantu a bro jakinya ri, pia tung'endanite na rukiri tu, ntumba na jo buru. Waja kinya mantu a bro bwadira, eh? Uri ntumba na mantu ja buru. Ati na mwere ntikumwirwa wega. KZM. Lakini ntikwelewa ni atia. Mantu ja. Kio urarirwe ni uragire nani? Amupima. Na to muthomi akwira no muragire. Na to kio ura no iba batanirwe nawe. Na nani? Na mwaniki. Ntikwelewa. Akatha kubari maitango kwa bari. Ntigwitikia. Tontu ri, kio ura atingiuraga mwaniki. Ketha ibaitanga giamu. Alafu, in that scenario, to mbeca cierwa muthomi ugakona mbeca cia nani? Irarire mwaniki cina kiogora. Alafu, in that scenario, to mbeca cierwa muthomi ugakona mbeca cia nani? Irarire mwaniki cina kiogora. Bai, nigita atiri, kisi ciaku ikuma mantu ja connection ciaku, nao akitaba ri, itonyo ritigwa. Tikanira ndikithie, nguringira after 30 minutes utimbijira. Ari, muntu mutango uyu, titango tuonane. Ni poa. Sawa. Ndio daktari uga. Sawa sawa. Ni ndawa iu. Tuone uria ugakara. Nkugwetera mono bwana, ndiuragia ningi bukeja. Unate umenyeretie kwija gwakwa riria ntiku. Nyomba iu kwina nyomba wa kuriunga riunga utu. Nate ukwenda. Miaka 16 mithiru no ujukirie mbeca cia mbuci okwa. Na ntikumenya imbi mantu jaja jonthe nwiji, tiga kuriboti icio jira kwenderea. No kwaria noe. Gutwe, ciiko mbeca ciakwa? Ntaciona. Ngutikia riu, itukara jaka tukwereana. Mbeca ciakwa ri, ndicienda nyuma ya mweri jumwe. Ni sawa sawa, ukwigua? Ukwigua? Ii. Ukwigua? Ii. Nandi, butigo bwega, tuonane next month. Na mbia ciakwa nikejira. Nthiguru ina mantu. Nthiguru ina mantu. thingo kana ndwego. Witho.